ชื่อขนุนนะครับทำอาชีพเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะฮะทำพวกหนังโฆษณายังไม่ได้แก่ฮะอายุแค่26 If you ask me how I live my life, I work 100 and I played 150. I don't believe in any religions. I just live my life for fun. Nowadays it's pretty extreme. I believe I'm still young, so I don't really plan or care for the future much. Then one day, I have a chance to work on a film in India. ช่างเป็นวาสนาของเธอจริงนะเข้าล็อกไหมครับเข้าล็อกไหมครับใครๆก็บอกเป็นจำเพศนี่นะเสียงแต่ยายว่าเป็นจำเพศนี่แหละคือคันนะก้าวสูงได้เลยมันอยู่ที่ใครจะแบบหมายถึงว่าคุณสามารถที่จะจัดกระบวนการคิดของคุณเท่านั้นแหละไม่ต้องคนอื่นสอนเลยเพราะเป็นจำเพศหลายคนเกิดเลยบางคนกลัวแต่บางคนเกิดเลยดูสิกอไก่เหมือนกันกลัวกับเกิดชื่ออะไรอ่ะลูกนี่ขนุนขนุนพอดีตอนคลอดคุณแม่เราชอบทานเลยทานให้ I don't expect to see Mae Chee Sansanee, and last night I drank a lot. ตอนแรกก็แบบว่าผมก็กะนอนแบบ2-3 ทุ่มแหละแล้วก็จะได้ตื่นมาทีเดียวเลยไปมาเลี้ยวพูเตะซะหน่อยเบียร์ก็เหลือในตู้เย็นนะก็เลยสักนิดนึงก่อนออกมาคุณแม่บอกกินละมุดแรงมากผมเคี้ยวหมากฝรั่งเลย I'm worried about how I'm going to survive in India. ไม่รู้ว่านานไหมนอนมากเลยไม่รู้กี่ชั่วโมงWhy Varanasi? Varanasi had the strongest Indian character. It hasn't really changed since the past 4,000 years. The norms and how people live, probably because they have the Ganges River. There were happenings going on with the river their whole life, from birth to death. Every day from sunrise till sunset here in the Ganges River. Food is another thing that is very original here. It hasn't changed much from times. We still can see Elm's house giving food to the poor every day. Well, this is my first meal in India. Chapati or roti baked in a clay oven, dipped in an Indian curry. ท่าก็ดูน่ากินแล้ว It was good. I can eat this. มีความเป็นอินเดียสูงมากในแก้วนี้พูดเลย
น้ำมะนาวแก้วเมื่อกี้นี่หมดแก้วนี่มีอ้วกอ่ะพูดเลย มันไม่ใช่น้ำมะนาวแล้วมันอบเชยใส่มะนาว Varanasi is a place with so many people and classes living together everywhere. There were different beliefs blending together, even the living and the dead, the fed and the hungry. It's been like this for more than 1,000 years and still is today. Because Varanasi had the character of the true India that haven't changed much through times, before Buddha era until now. So we have decided to follow the footsteps of Prince Siddhartha when he left his palace and met the 4 stages of life: old age, pain, death, and priests from many different creeds. That was the reason that made him decide to become a monk, to find a way to end the suffering. Let's see what we saw. We have visited a rural village, probably 1 hour driving, experiencing the birth of a newborn in a poor rural village. Jack, only 4 months old. He was born by the help of a traditional birth attendant in the village. He was breastfed and eats normal grown-up food. If anyone here got sick, they will try to cure themselves first with the common herbal medicines, then going to the hospital later. The hospital fee is quite cheap. It is around 6 baht as a medical expense. Everyone in the family lived in the same room, no toilets or no water supply. Ananya, a 3-month-old baby girl, same as every house in this village, everyone in the family lives in the same room. She was breastfed by her mother and eats adult foods such as steamed curry rice and chapati. No toilet or water supply. Kuruchanan, 3-month-old baby. She was born in a government hospital. The expense was around 1,000 Thai baht. After her mother gave birth, they got out right away and stayed at home, but she was fine. Her bedroom is a big room shared by other members of the family. No diapers or aprons. The baby lived like the adults do. The bathroom is the space in front of the house. No toilets, they have to go out in the field. No water supplies, only water from the pump in the village. Kuruchanan food is her mother's milk and milks from the goats they have in that place. The goats also had a babies. The food are the same with the adults, Indian curry rice and chapati. No baby foods. The black eyeliners are for makeup and believed to prevent demons to come nearby. So almost every children wear black eyeliners. After that, we went back to Varanasi to see the families that lived in the roadside slums. There were hundreds of families along the road. They lived in a house built by bricks, simply put together and covered with a plastic canvas as a wall and a roof. One household is one room, 2 by 3 meters, shared by all the family members, 4 to 8 of them. They eat, sleep, and do everything in there. Electricity are wired to the pole illegally. The main foods this baby eats is their mother's milk and yellowish water that looks like milk but doesn't look clean. But they can live with that. Other than that, they have to eat everything like the adults eat, but ground and chapati. Every child was born by the local traditional birth attendants and raised it as we see. They were born as the lowest class. The only job they could do is begging and sweeping streets.
The lowest class of India's society cannot be changed. Whatever class you were born to, you have to live like that forever. น่าสงสารฮะผอมแล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรจะกินพ่อแม่ก็เหมือนกับไม่ได้ดูแลแบบดีขนาดนั้นด้วยครับแล้วมาเจอสภาพเด็กเล็กๆหรือว่าเด็กที่อาจจะโตแล้วนิดนึงเงี้ยฮะอยู่ที่นี่จะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเลยครับ The first grandmother we've met, she's 74 years old. Because of poverty, many people have to stay home to raise their grandchildren, while their sons are out to work in the other village or other towns. If sick, they have to take care of themselves and the babies. Her happiness is waiting for the day that everyone in the family are back together. The second old lady is 80 years old. She lives with her daughter who had been divorced. She was sick and cannot walk. This bed is her everything. She spends all day on this bed, eat, sit, and sleep. Her chore is to watch over the house and wait for her daughter to return. She told us that she doesn't want anything for herself. She worried about her daughter, who just recently divorced and doesn't have any proper job. She worried about the future, what will happen and how will they survive. Back in Varanasi, because of the poverty, many households cannot afford to take care of the old people. That's why we can see many old people being left out on the streets, begging for money. In the small lanes, alley, or even in the middle of the street, you can see them everywhere. There are competent and incompetent old people that couldn't even walk, begging and waiting for kindness from the passerby to feed them with food and water. These sights can be seen everywhere in Varanasi. ที่เห็นมาก็คือไม่สบายแน่นอนฮะคนแก่ที่แบบว่าไม่มีลูกหลานดูแลฮะก็แบบตามถนนนี่ถ้าในวาราณสีก็จะเห็นได้ทั่วไปเลยฮะส่วนใหญ่สภาพพวกเขาก็จะแบบไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ฮะ8 ใน 10ก็จะแบบว่าต้องมีอะไรแบบพิการนะฮะThis grandpa had a problem with his back. He lives alone and cannot help himself. He had a hard time walking. Living in a room without a windows, making the room smell musty and dirty. However, once in a while there will be a volunteer coming by the house to give him a massage and food. But not every day, so sometimes he has nothing to eat. The only reliance for him is prayer, praying for the blessing of the gods. We travel out of Varanasi about half-day driving, heading to the city of Kaya. By chance, we were allowed to take a look in one of the hospitals. The first sight we saw is dead body, carried away in a cart passes our van, and a bed that just been used in front of the hospital. Inside of the hospital doesn't look very clean.
The patients and their families share the bed together, so we cannot even tell who's the real patient. The medical equipment is not enough. The clothes, the bed sheets, and blanket is not provided. The hygiene is as it is. In our family, somebody is dead, so first we take out dead body outside of our home. The death in India show us the truth of life. It really show us the clear truth of life. They treat the dead as if it was a usual thing that happened every day, and everyone would face it one day. This close, real, and it comes together with life. It's a normal thing we have to face all the time, not hidden and simple. There is a place where the sick and the dying could stay. It's a place where they could pray, make good merits, and prepare for their own death. Most of them are near the Ganges River because they have to pray to the river, drink, and bath in the river daily. There will also be a priest to help pray and teach so the dying will not be distracted or muddled. They will be peaceful and accept their own death. These places are like foster home, but with a praying room and a priest in one place. The goal is to prepare to die peacefully. Indian people carry the dead on a pickup or buses, mixing with the living until they're near the burning place. The body will be carried by 4 people, relatives and friends, through alleys and small roads that were built thousands of years ago that leads to the burning place. Everyone who's carrying the body will sing Rama Sutthe, meaning the Rama is the truth, or death is common, the only truth is God. The dead will be burned within 24 hours, except the dead body that came from far places. Every dead body will be treated the same way, wrapping and carrying. The only difference is the rich will be able to buy more expensive firewoods, like sandalwoods, that have good smells. One dead body will require around 200 kilos of woods. After arriving at the burning place, the body will be cleaned in the Ganges River. And burn, in the very simple way, in public, on the wooden bed beside the Ganges River. There will be volunteers keep turning the body during the burning.
One body takes around 3 to 4 hours to be completely burned. After that, the ash will be thrown into the river to return the 5 elements: earth, water, wind, fire, and spirit back to the nature. Simple, truthful, and reminding us that everything happens and ended. Born from nothing, and leave this earth with nothing but ash. รู้สึกเหมือนกับว่าการตายของเขาเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาเจอทุกวันนะฮะเหมือนกับเขาคงชินคงปลงแล้วว่าคนเรามันเกิดมาก็ต้องตาย In Varanasi, there's a lot of priests with different cults and believing in many different gods. There's even a self-proclaimed priest, real priests that have been trained, and even fake priests. You can find many priests around the Ganges River. Some of them are self-proclaimed priests and they beg for living. The reason that they always be found around the Ganges River is probably because it's convenient for them to worship the river and the sun. Pakra Baba. This man is one of the believers who follow the teaching that we have met in the morning beside the Ganges River. He had told us that every morning he would sit here to pray and look into the sun because he believes the sun gave him power. He believed 100% that there is a next life, and we never know what will we become. If we do good merits in this life, we will meet good things, or born to be a human again in the next life. He also told us that for teenagers, just try to follow the teaching, and doesn't have to be all. It's still good enough. Puri Shukat Haramat. He is another priest that we have met on the other side of Ganges River. He has been a priest for 35 years. Now he is 53. He used to be a doctor, but after his family passed away, he chose to follow the teaching and became a priest. Every morning at 6 o'clock, he will bath in the Ganges River and then return to his cottage to paint himself with white ash, which he believes is the ash of Shiva, and start praying. He believes in gods. He believes that doing good things and good karma every day will make him live happily in the next life. He believes that if the gods are happy, he will also be happy. He told us that nowadays, teenagers doesn't believe in the teaching anymore. So for them, just having a pure heart and respect the elder is enough to have a better next life. उसकी मतलब जैसे कि मेरा जैसा कर्तव्य होगा उस तरह से मुझे फल मिलेगा. Sonela and Soba Dasji. This couple is not a follower of the teaching we have met. इसलिए मैं विश्वास करता हूँ कि कर्म अच्छा होना चाहिए. Both of them came from the border of India and Nepal. They came to Varanasi because they believe that Varanasi is the holy city. After leaving teaching job, they became a strict follower of the teaching. Soba and his wife truly believe that there is a next life, and doing good karma in this life will affect the next life in a good way. Like growing a mango tree. If you grow a mango, you will always get a mangoes. They both have been following the teaching for almost 20 years. They both told us that for teenagers, just pray every day, respect the elder, and you'll be getting good life. Dr. Shivanand graduated doctor's degree in astrology and Sanskrit. He was a priest since he was young. He also kept his virginity, strictly followed the teaching, and teach young people. The main things he teach young people is to do good karma.
making benefits to others, respect, and giving back to their parents. He believes in the life after death, and doing good karma in this life will affect the next life. So he spent it on teaching people to do good things, keeping virginity, and worship the gods, like the Ganges River in the morning, and singing praise to Shiva with the children in the evening. In conclusion, every teaching of the priest taught us to see birth, pain, old age, and death as a normal event in our life, and this will happen over and over again. If you want to have a better next life, the only way is to do good karma in this life. เกิดแก่เจ็บตายเป็นเสมือนหนึ่งสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับเราที่สุดเมื่อเกิดมีเจ็บก็ต้องมาเมื่อเจ็บมาชราย่อมปรากฏเมื่อชราปรากฏความตายต้องถึงที่สุดเราจะบริหารจัดการกับลมหายใจสุดท้ายได้อย่างสนิทงดงามความไม่ประมาทนั่นแหละจะเป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการสิ่งที่จะนำพาเราไปได้ก็มีแต่บุญกับบาปหรือสิ่งที่เป็นความดีและความชั่วชีวิตหลังตายมีแน่นอนตราบใดที่เรายังไม่ได้เป็นพระยะบุคคลขอเราท่านทั้งหลายอย่าใช้ชีวิตแบบไม่รู้จักคุณค่าอย่าใช้ชีวิตแบบที่ไม่รู้จักคุณของบุคคลผู้ให้ชีวิตก็หลังจากที่กลับมาจากอินเดียนะฮะที่ไป10 กว่าวันสิ่งที่เห็นแน่ๆเลยชัดๆก็คือเกิดแก่เจ็บตายหลังจากกลับมาก็เลยมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวตัวเองนะฮะว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องเกิดมาในชนชั้นวรรณะแบบนั้นในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเราควรจะต้องทำยังไงให้อยู่แบบไม่เป็นทุกข์ได้ถ้าเกิดว่าไปแล้วมีชาติหน้าจริงๆเราจะกลับมาเกิดดีกว่านั้นได้ยังไงผมก็เลยได้มีโอกาสไปอยู่ที่เสถียร7 วันกับแม่ชีสันสนีฮะก็เลยขอรับไว้อยากลองไปหาคำตอบดูว่าจะต้องทำยังไงถึงอยู่ได้อย่างไม่เป็นทุกข์คุณแม่คือผมเชื่อว่าวัยรุ่นทุกคนจะต้องมีความคิดที่ว่าเฮ้ยเราเกิดมาครั้งเดียวชีวิตเราก็สั้นนิดเดียวทำไมเราไม่ใช้มันให้เต็มที่ชีวิตเป็นของผมนี่ถูกไหมฮะคือแบบว่าผมโชคดีเกิดมาผมมีชีวิตดีแล้วผมก็เป็นเจ้าของชีวิตผมไม่ถูกชีวิตไม่ใช่ของเราอย่าตู่ทีเดียวนะนี่เป็นอวิชชาที่น่ากลัวมากสำหรับคนรุ่นเราชีวิตเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้เขายืมชั่วครู่เท่านั้นแหละอย่าตู่ไว้เชียวถ้าใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่เคารพว่าเมื่อเราได้ขอยืมเนี่ยเราอย่าตู่นะถ้าเราตู่ว่าเป็นของฉันเราจะใช้ชีวิตของเราอย่างไรก็ได้เนี่ยติดหนี้เลยคุณแม่ครับคือผมไม่เชื่อในชีวิตหลังความตายมีจริงมันมีป่ะฮะถ้าถามคุณแม่เมื่อวานมีไหมมีครับเพราะมีเมื่อวานใช่ไหมจึงมีวันนี้ครับถ้าวันนี้มีก็มีพรุ่งนี้แหละมีชาติที่แล้วก็มีชาตินี้เพราะมีชาตินี้ก็มีชาติหน้าเพราะฉะนั้นการมีชาตินี้เนี่ยเป็นการใช้ชีวิตอย่างคนที่ต้องมีปัจจุบันขณะที่จะตั้งรับผลของอดีตถ้าเธออยากรู้ว่าชาติหน้าเธอจะเป็นยังไงก็ต้องดูว่าปัจจุบันนี้เธอเป็นยังไงเธอเห็นปัจจุบันเธอหรือเปล่าถ้ามีขณะนี้เป็นกุศลขณะหน้าก็เป็นกุศล
ถ้าขณะนี้เป็นกุศลกรรมนะขณะหน้าก็ต้องเป็นกุศลวิบากกรรมชัดขนาดนี้นั่นในฝ่ายตรงข้ามล่ะอกุศลล่ะอย่าอยู่อย่างคนที่มั่วซั่วคลุกคลีอยู่กับความไม่รู้ถ้าเราอยู่อย่างมีกิเลสผลของการทำกิเลสเนี่ยติดตามเราต้องศรัทธาว่าชีวิตมีพลังงานที่จะทำให้โลกนี้งดงามก็ได้ชั่วร้ายก็ได้ถ้าเราอยากเห็นว่าชีวิตของเราชาติหน้าจะเป็นอย่างไรท้าทายคนหนุ่มสาวเลยว่าก็ช่วยทำปัจจุบันกรรมให้สุจริตสิเหตุเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างนั้นขณะนี้เป็นอย่างไรขณะหน้าเป็นอย่างนั้นชาตินี้เป็นอย่างไรชาติหน้าเป็นอย่างนั้นฉะนั้นถ้าคนรุ่นใหม่จะพิสูจน์ว่าการเกิดครั้งนี้สำคัญนะถ้าชาตินี้ทำอย่างดีนะชาติหน้าไม่ต้องแก้ตัวนะต้องตัดวงจรแห่งความไม่รู้ในปัจจุบันขณะในวงจรที่มันมีเหตุปัจจัยแห่งการเกิดถ้าตัณหามีไม่ได้เพราะไม่เพลินในเวทนานะขนุนขนุนเกิดใหม่เดี๋ยวนี้เลย here and now เลยเกิดอีกครั้งหนึ่งอย่างสงบเย็นในปัจจุบันขณะเธอขนุนชื่อขนุนเนี่ยมันก็น่าจะหมายถึงการค้ำจุนนะไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์นี่คือการเกิดครั้งสุดท้ายพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ารับสั่งเช่นนี้เลยแล้วขนุนทำได้เพราะมนุษย์ทุกคนสามารถที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าจะทำหรือเปล่าแม่ครับแล้วถ้าเกิดว่าชีวิตหลังความตายมีจริงแล้วเกิดผมต้องทำยังไงอะครับทำยังไงให้เราตายแล้วดีอะครับอยู่ให้ดีลูกอยู่ให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลสYeah.